Maa gba mi naan yɛ shɛm maa di ku tooi niŋ. N shi kul bɔri bini ka yuli hal ni nyɛvili tariga, ka so ti ku kana ti darigi ŋ-ŋmar o n-faag o n-chaŋ ka chɛ ma. Naŋgbankpeeni ŋɔ daa pilila 2018 n-zaŋ na hali ti kpe 2019 puni. Dagbanli sinii ka bɛ daa yihi na ka bolli pa laɣifu n-nyɛ kam ka naŋgbankpeeni maa pili nimaani. Ti ni niŋ o test maa, o malila puli bakɔi dibaayobu. A yim ŋɔ daa na bi miri ya lo. Mister Amjad, a mi ma kaman bɛ bɔhim tuun shɛli shee nyɛvili yihibu. A nini kuuya pam, a bi zɔri Naawuni nini. To ka ti ni daa nya ka bipuɣimbila ŋɔ kuli minista ka che Zimboo ŋɔ, ma pa mani n-yɛn yɛla, Zimboo ni che bee o ku che? Ŋɔ din ŋmanila bua yi tabigi cheegi a luŋa, o gbaŋ ka a mali shɛri li. A ka yɛn yɛli ba shɛm, kaman saɣi n-ŋmaligi yi ka chɛ a. O ni lahi tahiri shɛm ka n yɛri maa gba nyini lan tahiri gari lala. Look at this. Maa zuɣu ka nyini n zabi maa. Because a mi ni bia maa bi bɔra. So ti kuli shiri o lala o ti yɛn zaŋ viɛlim maa zaŋ zo n-yi ka chɛ a. So niri yɛn zabi a zuɣu ka ti kuli yɛri ka di maa piɛli ka ti chaŋ. Abdul. Tamale daadali ka sinii ŋɔ yɛn pili kɔhibu, di zuɣu bɔhindi yɛla a mi ka bɛ kɔhiri Dagbanli sinii luɣili kam. Pa laɣifu n-nyɛ kam. Part 3 and 4. Kpɛrikpɛritiba kamani Ahmed Sani Minister, Zimbo, Sharifatu Isa, Hajiya Rashida Kpabiya, Mariam Abdul Wahab, Mister Mumuni Ticha n-ti pahi Yushau Jahanfo bɛ zaa be sinii ŋɔ puni. Di zuɣu ka Dagbamb yɛra ni o yi bi nyuri kom, o kpaari bahira. Ban bɔrili saali di be Haji Juman shitɔɣu la ni, Ataya Base m-bala, Simli Films mini Ti Paɣiya Production.